Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino seidauk aprezenta figura foun ba xefe governu hodi lidera Ministériu Ensinu Superiór. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiais no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária no Prezidente Partidu Demokrátiku hateten, to'o daudaun ne'e seidauk aprezenta figura foun ba xefe governu hodi asume kargu Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura. Governante ne'e esplika iha tempu badak nia laran sei aprezenta figura sira iha partidu PD ba xefe governu, hafoin ne'e Primeiru-Ministru mak nomeia tuir kompeténsia ne'ebé mak iha. Ministériu la'o di'ak hela, servisu la'o di'ak, i ita presiza duni figura ida ne'ebé atu para tau iha ne'e, i agora daudaun ami iha ona figura na'in hira, mas i depois mekanizmu mak ne'e, partidu hato'o ba Primeiru-Ministru, Primeiru-Ministru maka sei haree i proposta Primeiru-Ministru para Prezidente Repúblika, Prezidente Repúblika maka hili i fó posse. Seidauk, ne'e tenke ba Primeiru-Ministru, depois Primeiru-Ministru atu ba iha tempu badak. Antes ne'e, Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, lideradu husi matebian José da Costa Pereira Jerónimo, maibé hafoin hakotu iis iha loron 21 fulan Abríl tinan ne'e, to'o daudaun ne'e governu seidauk nomeia ema seluk hodi substitui. Derek Ximenes, GMN.